Da je sunčano, ali Ljiljana bolje zna kakvo je vrijeme u gradu. Dobro ti jutro. Prekrasno, sunčano, dobro vam jutro svima. Zašto sam ja ovdje? Pa zato što sam najmlađa u ekipi i zato što dobro radim ovaj posao. Ja se nadam da ste se svi razbudili, da se sjećate što ste noćas sanjali. Neki svoje snove samo sanjaju, a neki ih ostvaruju i žive. To je i naša mlada gošća jutros Mirna Škrgatić, koja je potegnula čak iz Rijeke sa svojom ekipom da bi bila jutro s nama. Stoga ju lijepo pozdravljamo. Dobro jutro, Mirna. Dobro jutro i dobro jutro svima koji nas gledaju. Možete nam predstaviti svoje članove benda? Na basu je Sergej Hoffman i na gitari Sandi Čekada. Mirna, vi ste i autorica tekstova i glazbe, znači ne samo mlada, lijepa, nego i talentirana. Od kuda potječe taj talent? Hvala, pa moj tata je najvjerojatnije najzaslužniji za taj talent, pošto je on bio i tekstopisac, i skladatelj, i pjevač. I trombon je svirao ma svašta, tako da evo. Ali vi već imate iza sebe i zaista bogatu karijeru jer ste pjevali u Putokazima, pa ste bili prateći vokal grupe Kvazar. Možete nam malo reći o tom periodu? Tako je, pa evo u Putokazima sam bila jedno kratko vrijeme i tamo sam stekla stvarno jako dobro iskustvo i naučila sam neke nove stvari, neke nove stilove pjevanja, a možda najviše sam naučila disciplinu. Zapravo, u Kvazaru sam isto jedno kraće vrijeme pjevala zato što sam tamo mijenjala back vokalisticu i bilo je isto super, odlični veliki koncerti, jako dobro druženje. Evo. A kakav je osjećaj sada biti sama, mislim ne baš sama normalno uz članove benda, ali ipak solo karijera je nešto drugo i zahtijeva veću disciplinu i veliku odgovornost? Pa svakako zahtijeva. Mislim, imam ja svoju ekipu s kojom radim, uvijek s kojom surađujem i prateći bend, a tu je i Mark Mrakovčić s kojim radim u studiju. On je napravio sve aranžmane mojih pjesama i evo, snimamo i spotove uvijek s istom ekipom, to su Ira Tomić i John Cardon, to moram spomenuti. Super, mi ćemo sada zaploviti u vaše snove, čućemo pjesmu za koju imate veći spot i želimo vam puno sreće u daljem radu. Izvolite. U tvojim očima se skriva nešto čudno, nešto o čemu ne znam ime niti lik. Nešto što me malo podsjeća na sebe i sam osjećaj me plaši usput. Bojiš zime i hladnoće koja dolazi s njom. Jer kad više nemaš nikog da te grije, ti ne trpiš pogleda odraslog. Ti sada snimaš nekog drugog da je tu. Malo podigne u toj tišini u kojoj sjediš sam. Samo mali dodir nježne topline dovoljan je da ti uljepše dan. Skrivaš svoju sreću jer se bojiš tuge i hladnoće koja dolazi uz nju. Želiš samo iskrene blizine, neko da ti pruži utjehu.